Free Fire tamo khaitong hain tongmo nungke tamo khaitong samona Free Fire kaham de kaham datong yak sase kaham no tamro khaitong satabo tamro khaitong phungni godi phungni le sakha de khorni se khoda nini ate khebai nini ate thujak te khorok sa sabong kanamo comment khaiti to sabong ka kise comment khaiti gam de tong gam no nangkhe tai tamoi rok songkhala nini para borok Free Fire
딸기 콩 따 먹으면 가요. 그만 가볍게 덜럭 삽삽도. Ursana Kumar, hello friends, nongdam. Tinida kahamde nongbay. Hello friends. Kahamna. Ursana Kumar ang kahamna. Abdul Gaming 4G. Abdul Gaming 4G. Phải cái lẽ kahamna to ang. Làm sao có tôi muốn bên đi. Tamo làm sao cả mày sao 산다 ka hambay nono ba 산다 ka sama kita may sa itong may kuya kwang hay po na sa ito ang tabok siya kalabari ni payo tabok kalabari ni 시전 그 테케 kalabari 마탕구나 aham takla ni kalabari ek pas maso semana ba waisan maso bulli ringja kubang mana hay pa nang thang jageta nongka no sumse saw ang hakalo sa ma tamo 성감은 먹으면 뭔가 kumsak no tiarong ka mukumdeng sa mukumso perang kote gete mai chomi du ke phongni phana একবারে সমানটা গাংলা কত গেতে টমেটো আমি 자자야 ang 사이정 마서 마케 মই 파이사 사간 게তে 파이사 사야고 মই যেকোনো মই সংখ্যা যাও গানো হয়েছে बेफोरबो फोरोंबाय समयजों जालागे आं साइजों मासाव थाखाय मैं गोबां मा नस्थ थानाय
lepas bát mà ang hai thang maya surani bagus ang hamaya kunya pano purasan kumata matakan ang lai tini bát duku ang tini chamani bagai duku nang kasa jadi kaham kia ane bindi sai tong zau kaham pana hai na mai semia su mà chỉ sẽ mười máu hay sai tong trong mà thế sao cười không sắc không mình không cái tin ta tong có cái vậy sa đi kaham kia ta sẽ phùng đi mili cái là bari sa phùng đi tini ni muy thoka cái là bari na sa kami di ma imki sa ka ha cái là bari yung cái mai semia nó phải thế ha ber mà muy los không mà sao ha je kun sa ka sang ka ber mà muy nam kan mang soy mai sana ka ber mà muy kuring kan totra la ya không hay còn sao thằng kia nó khăng cái này nào mà sẽ tổng mình sửa 차리네 그래서 아까는 한 발. mình thích cái băng tổng hả thấy phong cảnh nó tôm từ sông hiền đã ông năm vàng sai xong 남아서 양락부터 엄마 sai xong 남아서 마켓 양락부터 부사야 아까부터 차 바차 복한물 부사야서 그방 근데 ang amun tu atunya amun phong sa pon tu ba ông 부사야 그러면 사가 또 때문 kumchok 달라 보면 앞으로 걸만해요 보이네 정세양 가면 성우리 가면 kumchok 봐 그러면 그만 한가 뭐 kumchok sao ao sao đang là bộ đâu sao 에베데다 마이세 그 한가 함께 노블럭스네 에베데다 마이세 그 한가 함께 노블럭스네
음. Nói tao phải tuần xong này. Jak suan nữa. Hay như tuần bè. Ta mới bè. Hai vợ chồng itu cũng so cái thế càng là có đọc tao mới tu anh nhắc chút nên nó đọc tông được sao mới sinh ra khá khá jak suy phải na tôi ya
दालाय साबैसे देखिसा मासे फैगा yak này thì yak ka sang mane yogu tong hayo mane hai kisa modong mana hayang tong hayani yak sa hamna bagi ta tam deko katang tong hana kata net ka ham hingkel nor ka ham ke nok nai net ham ya hingke ka ham ke nok lang nai di gutsuk samurong ma khalayang no tam khai tong sabai ka dikisa mayo tam ke phai be anel bia sabai khada ba on mang tong ra bole sabai kha mai kayak si jontro nang tong kha dukho an yang này kita ni ya ko yogu tong khani ya tam ri jana saga de monai chakman hi nai dinu dinuk sidu nang danuk no ge samaya na gari kisa yong ma hai bong kha ki te masa ke sabo kok khaya comment khaya sabo te masa tin te si pok khaya ner hamnya thampai ba mana ke dan ya thini ke se jontro nang su kama hong sapda
मोनाय सेलेर आं एलबिबो खायनानै बागै सेलेर थांखा ani words lo komi thangka words time komi thango dine komi thango ba khalai sel tong hang kitso bano bari nan se de video dai tongo kisa ek dui khepano bar na se komi na se pas ke komi jang na sengke ba khalai na mo jong yang tong hang de komi thangka sak ba mo tong man sita butchu thangka nai de 50 lo komi thangka ani pura yang taba 62 50 komi thangka 50 mongka 48 komi thangka seler kang awa 48 words komi thangka ani ang ba khalai na mo jong yang thongkang ko kaham ki bujiya net hamyani bagai tam se khalai sina ke ang tabo kosto ki ma tong khana roba bisa bayre tirang na tawla ko grok da buji ani ya bayre matlang kata ki ba semua kala atas baji aku won kok ma yang tong hang borok bukuri ke ba monai dorong no kosto ri lap kori do tai buini elwi ro hono थांनानै गुलाबेरि माया खेबनाय नोंसिमोना न एलबि फाय दङ ओंखाय आं तैसा दंगिने तैसा एलबि खायनाय दो आम सुनाना एलबि नरबानि को बुजिया है नंगेबा गते एलबि रो खायनानै मुट गोरों दं हाफोरा आनि वार्ड्स कम मान बगै वार्ड्स दाम कम मान बगै थाम्फै बामानि बसो बरक करे फ्ले ओंखाय कय आं से खायनाय गनो खायदो नोंरां से खायनाय दे माने मने मुतंग बोले थाम्फै बुथार दंगु दंदि हा मने बरक करे आंखौ एलबि खालाय दङ सिसि बिसाल एलबि खालाय दङ बिनाव बरक थांबाय जाना थाइजोंगा आं एलबि खायनि हिना आंबो अन खायो बिनिबो फायो नटिफिकेशन बो एलबि खालाय माने बिनाव बरक आंगे दंगाय खाना ताबो
Muna ni sida hamka himan nungka hamka de nung nai di kisa hamka do iskuro gura badang mani kisa kisa komi phai kata bo yang ni bo ya gara kisa ham thangka je hami haiman rai khibi wang do ko chikai nang dia do nung koi teo nogo phai kya dar tini sopai gable ko একটা রকম sopai kana le দুই একটা no sopai kya nang dia do habia do muna একটা রকম no sopai ja sopai sa bosuk sam kai kya thawa nang no lokol khai pumilo aisa purkai satira abo kisa business sangna doctor taisa phaina bang bisas khalaya doctor mabo ngo hin sawo blood thipori ka khaini sawo nen kisa blood to samasya tongo hanne inge doctor no kaham ki sungdi hine inge doctor akro naimale blood infection nongjak sawo tini sungka ori pono phono koine blood samasya ya liver samasya blood to kuno kure kaham no hine typhoid ke hami thangka do typhoid ke kaham ongkha gatai tabo ke liver si samasya ong thati kapum bon tam sane waisa ka hai sawo bisas khalai malia rangsana bagai dahai ke sai tongha goro koine isa sai malia habia pung do doctor doctor joliwang ko koi thu jak bo ang baksa thamani hinkhe ba dakte thuka mai moi chaya goi je misti chakha dol ni misti dolong ni chakha akai komla thaisa chakha mai khuli romini mai chaya on mona yang ko ro khalai na mo sungli yang lb ro khalai na mo sungli yang video ro dana mo sungli yang tam jani bo ani buini khe words bari thangai nai monte sungo ani khe kuskomi abo tamo abo kisa bari tin kisa bari manse taisa oboni sali double komi thango mang joli khalai na mo sungli kon pana yakar masi sasio na tani hino kono words time se thaino nakati 2-3 বার এখানকে কমে মালে চেক গোबां কমो da ani 48 কমে থাকা কয়েকদিন हांखे नोंताम खालायबो कक खालायोबो कक bono tamo lab tongkhobaso kostoke sabuti jemi ake bitoro khainai gonai khlaina mojong yang thangkang bufurung na sabo buini khe sungo ani waise subscribe 2K ongkha 2K ni bisongkha ta poson
tapos tongko ya bari ya hingke joli ada khlaina mojongli ang yakre siri na abo hutta nin kumui ano himani amo se kok purang na nai tongha ninabo mai masane samung da hene kuskomi dawan ani ke kun sungnya bla ha ha tamabo hingke naidi buin sel sekang khlaimani buini joto na ani ulung joto monetization nungka monetization nungpai kha ani ke tamo sunglia te koskomi nai ko tamo ham tei jaramo tei amo kuno amo pora khanai jata mo ma haino se bumuk pergala mo haino ungna bo bidu deli ke baksa borok pasu deli riya maya beli borno bidu le manani deli rinani kese somo bana mo ke bui basu deli riya beli obse baki te monetization thangpai bini khe gomiari kha 2-3 din pore kaisa rok maro ta gotini rina hemani se rima dia hai gari ko kaka lamro khleme ang ke dipo yang sondan se moro ko khamo tro se holang sai ne ba khlaina mo sunglia ang kuno live bo khlaina mo sunglia video blog bo khlaina mo sunglia hanche mobile nai jang nai MB pare na ba video rok daily nai tong jang nai video rok nai time pass khaiman chau amo hutta kosto khe video rok kisa sakai buino sakai bo hinjago wan video ta sakde hene borokni bwsabo nakalai khai rok bo mwkhang rok kalai khai bo kutuk jago hutta kutuk jago khlaina selaijak hai nogobo haino bwsabo tei chemi awai khe video rok ma khlai khlainani muchung ya joli phaio ang elbe khaidi bai khatango yang kelbi haino habang sabang asugui tongnai holang khair tongnai agi furu 3ta rok khairo 12ta sijak 3ta rok khe tongo amse kuno se ongli angke ba bui bai bo hinjaknai asukni nokni borok bai bo hinjaknai nokni borok bai bo kisa sondeho khlaijaknai sabai koksa hopong hine hingke yang khe kun phanjani channel kuno se guru tongma kwrui na whatsapp na subscribe haino se komi nai buini khe tamo khe bo bari nani khe kun sungya yang le seleka khlai bo kisa bari khangke jaw ha khlai bo yang mane kisa khe pon 1-2 khe pon bari phaitita 1-2 le bari nani dure ko kominani simi sebai chuk video da asungno komi phaio chuk video da asung 1-2 le bari na nangmanita 1-2 phanse bariya hingke joliya da koskomi 5-6 7 haike man komai khlai phaio dini koyek din baise paikha waise komi paikha aike LB khlaima yani se komi thango take LB khlai bo se komi video da o LB khlaio tei bahai ke khlainai topse haike ngo hobangani selero markhano jolio kuno samung de amo samung sudu amo simung naida ulo salorogo tabo kromti ani baborni babo thika bini video rok phone nai tongma khang video khlaina rogoi amo simung khata hingke ang tabo kromdi ang phano thui thangka hingke ani nongmano ani cherai rok phono ba ani ama hinui saimannai hai wngkha ta amo simi chong sinai tei amole rang puisa machanani kok ya bo ani amole
그래서 불안 건 파는어요. 몰라요. 음. थाम्फै गोबां मानि थाम्फै हायना थाम्फै वारजो वारजो एसे मा खालायो tei saborok tongo comment khai de kisa norok bo nailai tongo comment khai khlaiya na borok rok no naising tong do थाम्फैसो थाम्फैसो mobile rok babane ani mobile rok no chai paina naitongkha थाम्फै amtoni masa sinai tei tamo sa manai amo kuno mai masa nai samung dong siba tei saborok tong comment khai de kisa sabo tong comment khai de monai song tei mai rok de chaka mai rok de songka tamo rok khlai tong kisa sabai de on monai mai monai ke bo monai songke tamo songka na mai mi songya ko yang ke mok se phaisa kane sabjani tongo tei khoroksa no comment khai de kisa monai do sabungkha nung tamo moi bai maisakha ang bo bai tongmi tu gete gangla kodok phurungni moi nosto wngnai sini masakha gangla kodok bai hingke tei oko hingko tomitu phurungni tomitu saliyang muthungui tongkha khana chasini haike bo khibi panra hingke mukhung chok dalo amo machia balokha mukhung chok chakha bai tongmitu hingke tei gangla kodok ambai chakha ta tini ke sem wngkha nini moi bani moi nungba angba pepu bo go live khai tongkha tini nago bo ano
Angke tamo ani kem bidesi asido pangkas asipai tubo ang tamke ang pangkas amase ya 1.5 bosor kakha desi 1.5 bosor yana cherai asikhe masa 2.5 bosor kai tonghang pangkasa rok mane bidesi rok sajakyata angke tini se pangkasa sakangko ani boisu baikotot bo pangkasa nam hamoke songai jadi thogoi ni saka muitu mani jana muchungoi tini 1 kg paito ka o jang saichung je masau যেকোনো মানে সাইজংsa khangkhe meyang thokya segui masala khaise thokongo tabo e asa kai kha saisung masa oine tei situng kubang masa jakya tei saboto ongkoman khaithe tongrido ani serai no kisari rok da kukui tonghanai gana kita mong ba bai sakai tamo ong ba bai sajakyata sari jakyata jakya kunungya bro tei ani babo bo kisa rugi hingke babu ani bokra babu hingke bagoi nai o jayata rukpari uta amoke jekono ruk amo jakhangke pangkasa jakhangke nahadi pangkasa samalai allergy songkora peke khunjuro somitia bo jagani wngkano sominotia tamsa sominotia sobo bo jagani bo tamsa mane mungsaya sominotia no bo jagani bo hantiye mane omi Udaipur bo jagani bono
Nang Udaipur jagani somit bo parani Udaipur Nordia datong kisa jagani bo jagani somit. Mija samuk sorani se tong haida do kaham kok samuk sora kalai khana ka mathangya ko ta okay mija samuk sorani no dia kisa support khai di dio ana bo ini kami bro ani kami khai korji kisa support khai di to somit like to kori রে kia mana muke on jong kisa like to kori di somit baja kani to kong mija samuk sora le sa haide haino nongo ngode ongkha gorjini dong tong khanai di Chungi klai ko angle da hambai subscribe khlaya ko da gamani khlai di ta khlaya ko ge khlai di khlai ja ge hambai do ini mong tamo ani mong le tamo samaya hana kereng ma hani ding to kereng kita ni serani mong nai im khainai do hambai monai somit ai monai umi comment khai di nang bo tai ke phano se kori ja naro khorong ni se ani LPO le mukri se phai tong hang le somit mai di saka somit nang to boro nogo doi na tama busu kelas rok pori dong monai somit somit ke to moi songka sa ang ta moi songka heno mokum dengso te arok songta ke monai saka on somit te ta thudi bai hai mukri se rong kha jo ang porli nung tau bo jaga dong nung tau bo jaga nogo da na baire da na ta mukhai dong wak bahanchi baji tam muje bahatchi baji tam ko wak bahanchi baji sumir kaham de kaham no tam wak bahanchi baji din ko pusli sumir dai shabro ko comment khai di wak bahanchi baji rang ko pusli mukri
नों फरायो दे। आं फरायलिया आंबो फरायलिया। 저녁 뭐 한바지 바시 뭐고 한바지 바이죠. 더. 처음에 저거 클래스로 보리케 ग्रेजुएशन कमप्लिट खायजाक on 먹들이로 탕이렇게 시그리자게 동항다고 시사 먹들이 뭐도 저게 시그리자게 동해망 먹들이 탕탕동도 정밀 그런서 투거든 이 투가 투고 이제 음악 녹였던가 그거 뭐이더하 내 섬에